Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan kita masih di sejarah tadi jalurnya. Oke, di sini kita kan ada apakah di sini ada sosok apakah di sini? Ikuti perjalanan kita. Kali ini kita menuju sebuah batu yang sangat besar, tapi nggak tahu batunya namanya apa juga kurang jelas. Nanti kita tanya. Oke guys, kita perjalanan kita. Tapi kita nggak bisa turunnya dari mana? Maksudnya dari mana? Oke. Di sini ada batu besar, juga ada pohon besar di sini, tapi kita nggak bisa masuk ke bagian. Oke guys, di sini ada pohon pisang, dia bergerak sendiri, dianya nggak bergerak juga, tapi ini terlalu agak besar di sini guys. Coba lihat, dianya nggak bergerak. Oke, rupanya dia ada sini. Saya nggak tahu, dia lari ke sini sih tadi agak kelihatan, tapi nggak tahu juga. Assalamualaikum. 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 Yes, kita akan meninggalkan kamera di sini, dan di sini kita akan mendapatkan energi apakah dan ada sosok apakah yang nanti kita dapatkan di sini. Di sini kita akan meninggalkan sebuah kamera. Oh guys, kita meninggalkan kamera di sini. Coba kita nanti lihat ada berwujudan apakah di sini. Kita akan tinggalkan kamera di sini.
konten. Oke guys, di sini batunya sangat besar sekali. Coba lihat, tingginya hampir 2,5 meter mungkin ya. Dan di sini ada dupa. Oke guys, kita lihat di sini ada dupa juga. Oke. Ini benar-benar batu sangat besar. Oke. Di sini sering buat ritual mungkin karena tempatnya terlalu sangat bersih. Oh guys, ada sebuah ukiran di batu di sini. Lihat, ada ukiran sebuah angka, ya mungkin disebut sebuah angka. Ya mungkin kalau jam sekarang bisa disebut togel. Oke, kelihatan ada sebuah angka. Mungkin rezekinya kita, nggak tahu. Oke guys, kita keluar.